Hey, yo, guarapo, mi gente. Muy buenas a todos. Bienvenidos un día más al canal. Yo soy Lavadome, el valenciano. ¿Cómo estáis? Preciosos, preciosas. Hace dos semanas, Aitana sacó tema. Yo no lo he reaccionado todavía, crack. Que se pone. Yo no lo he reaccionado. Dirás, Lavadome, hostia, hace ya dos semanas, vas tarde. Más vale tarde que nunca. Te meto un refrán en español, lo cual quiere decir que te tienes... Si te meto un refrán, es igual. Refrán es igual a sub. Eso es por ley, chavales. Aitana con cuarto 23. Ah, al cuarto de habitación, entiendo, ¿no? Let's go. Creo que esto se grabó en Alicante, el famoso edificio este rojo de Alicante. Que está en una isla este edificio. No me acuerdo, chavales. Es un clásico, ¿eh? Empieza la noche, me quiero dormir, pero no me pasa ni paso de ti. Empieza la noche, me quiero dormir, pero no me pasa ni paso de ti. Ojo, una canción un poquito sad, noto, ¿eh? Noto que se viene una canción un poquito sad, chavales. Que contigo de fiesta te vi, pero me pillaron pillada por ti. Y es que me pasó... Pero me pillaron pillada por ti. Ojo, Aitana, con una canción un poquito más sad, ¿no, chicos? Ojo, un poquito de flow más sad, Aitana, ¿puede ser? No me pillaron pillada por ti. Y es que me pasas tú por la mente y lo sé disimular. Quizás eres de esos de una vez en la vida. Quizás me arrepiento, me salgo con la mía. Quizás eres de esos de una vez en la vida. Quizás me arrepiento y me salgo con la mía. Hostia, una canción un poquito sad. Creo que iba a romper ahora, justo cuando lo he parado. Tengo esa magia de pararla al momento antes de romper. Quizás me arrepiento, me salgo con la mía. Hostia puta. La puerta está abierta, en mi casa no hay nadie, Don Julio 70 y te ves otra vez. Sí, señor. Sí, señor, chavales. Me gusta mucho la canción. El cambio ese me acaba de dejar un poquito desplazado. O sea, me acabo de quedar un poquito crazy, crack. Este es el edificio, que es más rojo que rosa. Entiendo que en coloring lo han variado, ¿vale? Lo han variado. Qué locura, ¿eh? Qué locura, chavales. En el talonaje lo han cambiado, ¿eh? O sea, le han metido mucho talonaje en este vídeo, yo creo. Bueno, aquí ya sé que es más rojo, pero es que el otro plano era muy rosa. O sea, y el cielo y tal tiene un talonaje color rosáceo bastante bonito. Hazme todo lo que imaginé. Sin ropa y el móvil, no molestar. Te auto por primera vez. Viendo una historia que no hay que mostrar. Hazme todo lo que imaginé. Muy buen videoclip, ¿eh? Muy, muy buen videoclip. A ver, es que es Aitana, chavales. O sea, un videoclip de Aitana es en plan otro nivel ya. O sea, quiero decir, es Aitana, bro. O sea, aquí te tienes una miniserie Disney en cuanto a calidad de contenido. O sea, es en plan, eso es una locura. Y la canción, muy Aitana, pero un poquito más sad de lo que me esperaba. Creo que la última que reaccionamos de Aitana... Ah, no, la última fue la de... con Sebastián Yatra. No me acuerdo el nombre. ¿No? Pero muy, muy buen tema, tío. Aunque sea esta noche. Sí que está habiendo mucha tendencia y yo esto lo trabajo, de hecho en Tumbada de Lado lo metimos también y es algo que a mí no me acaba de convencer, pero creo que es muy mainstream, bueno, Tumbada de Lado, pero es que ahora se está metiendo hace más, últimamente, o sea, como que se está metiendo más. Tumbada de Lado, chavales, pensad que tiene ya un año, ¿vale? Hace un año no era tan mainstream, pero es que ahora es como que la gente rellena menos con voz y deja más instrumental. Y es algo que me da un poco de toque a mí como artista, como cantante, hacerlo. Sé que lo hace muchísima gente. A mí como artista, chavales, es como que no lo veo, ¿sabéis? En plan, pero, o sea, mola, pero a mí en un tema mío, por ejemplo, me costaría meterlo. Y de hecho, en Tumbada de Lado está como esa transición de meter solo música sin lyrics y me raya mucho, tío. O sea, me mola, pero me raya a la par. No sé vosotros qué opinión tenéis aquí con esto. Con esto de aquí, ¿sabéis? En plan... Aquí yo metería, aunque sea esta noche, sabes, cantado para luego empalmar como un enlace, pero te dejan el beat. Pum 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 pum. Y ya vuelve, ¿sabéis? ¿Me explico?
No sé, no sé cómo lo veis. Conocerte, pregunté si era mi suerte. Tuve un corazón herido y una fucking mala suerte. Porque si eres pequeña y te enamores por primera vez, crees que nadie va a sanar lo que no pudo ser. Porque si eres pequeña y te enamoras por primera vez, crees que nadie va a poder sanar lo que pudo ser. Frasote, papá. Frasote con factos, eh. Por primera vez. Sin ropa y el móvil a no molestar. Te auto por primera vez. Viviendo una historia que no hay que mostrar. Dando todo lo que imaginé. Y tú tan guapo y yo fatal. Y la verdad no want to. Voy a decir un facto, chavales. Canción que se podría utilizar perfectamente para... ¿cuántos subs tiene Aitana? ¿Solo 2 millones en YouTube? Hostia. Canción que se podría utilizar para cualquier película romanticona Disney, ¿eh? Facto o no. Facto, chat. Muy para una película muy romanticona. Se podría utilizar fácilmente. Muy, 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 muy así, muy romanticona. Se metería ahí, sí. Tiene ese toque sad que no me lo esperaba, la verdad, la canción. Esperaba algo más animadillo y pum, sad. Aunque sea esta noche, aunque sea esta noche. El videoclip es una locura. El videoclip me flipa, chavales. Canción, últimamente, claro, la última, Akureyri, que era el pueblo este al que iba a ver Aitana, ¿no? En plan, rollo que estaba en... no me acuerdo. Bueno, de pequeña, con la familia, etc. Canción muy sad, ¿eh? Por parte de Aitana. Me esperaba algo un poquillo más movido, no sé por qué. En mi mente era como que iba a ser una canción un poco más... ¡pum! Cañera, pero bueno, otra faceta, chicos. Hasta aquí la reacción, espero que te haya gustado. Si es así, déjate tremendo like y suscríbete. Sobre todo suscríbete para apoyar el canal. Yo soy Lavadoma el Valenciano, nos vemos en un próximo vídeo. Que ver la vida con música y lo más bonito que tenemos. Les quiero, sean buenos, sean buenas. Y sobre todo no hagan nada que yo nunca no haría. Chao, se me cuida.